Imana nicyo waturemeye kugira ngo tube tugugarurira amashimwe y'ibyo wadukoreye. Wumvishe isi y'abantu batuye bagushimira ku mirimo ukoramo. Asandi kuko uzi udukorera neza, ariko cyane cyane ukaduheza no kubiheza agaciro. Umuntu ntiyaguhimbaza atagira icyo yumvishije, kandi ntawe uzawumva atari yawe nawe. Ayo mashimwe yose y'abavuze n'abandi bose bategereye, abafite umutima w'ibyo bagatahura ibyo wabagiriye, bakubaza bicara bakugarurira amashimwe. Mwami Imana ubaheze umugisha, ubaheze umugisha. Kugushima niko kukwamamaza, kugushima niko kugushyira hejuru. Ushimwe mu bitangazo udukorera, Mwami Imana yacu. Data we twese uri mu ijuru, icyomba isi yose, cyomba isi yose, ariko cyomba cyane inzu y'Imana yose ikaza yuzura amashimwe. Icyomba isi yose ikagushimira icyarimwe, ikavuga ibitangaza wagiye udukoreramo. Uhimbazwe Mwana. Iyo babivuze ntangara, iyo babivuze bakavuga ibitangaza wagiye ukorera umwe muri twe. Mani tuzi tugira twese tugenzura, ugatanga amahoro. Imana izidusubiza mu bibazo nyamwinshi, ukadusubiza. Himbazwa Data wa twese. Mwami Imana yacu, uzahora uri Imana izimara agahinda ko mu mutima, Imana izahanagura amaso zo mu maso yacu. Turagusaba tukwereka igihugu cyo mu Rwanda, bari mu cyunamo, bari batekereza inshuti zabasize, ariko Mwami nibibumbirwe mu ishimwe ryawe. Data icyo twizeye ni uko uzokingura ijuru ry'amajuru, ukazana igitondo cy'ubugingo, ukazana abadusize ari bazima. Uwo munsi waravuze ngo ntacyo tuzokubaza, wowe wenyine uzoba washuje. Ibisubizo tuzabibona utugaruriye abo twakumbuye iminsi. Mwami Imana yacu, turagusaba ngo bagenderere, kuko igihe kimwe na kimwe umubabaro n'agahinda iyo tuwibutse udutera gusitara, ukadutera kubaho twunakora nabi. Satani akatwibutsa ibikomere, ariko Mwami Imana biriya bikomere bagira ubyomore, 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 ubyomore bibe bizima, ubyomore, ubyomore. Agakiza kawe ariko kabana n'abantu. Mwami Imana, Mwami Imana, Mwami Imana, tubonye umwanya wo gutega amaboko, ndambuye ibiganza byanje. Data we twese uri mu ijuru, icyo isi yose ukayikiza ikibumbira mu mashimwe yo kugushima. Icyo ukagenderera abantu bose, Mwana w'intama w'Imana. Data, kuko dusabye ngo uzoza imitima, ukazana agakiza kawe. N'ubundi ndakwibutsa, Mana y'ubwoko bwacu, Imana y'ubwoko bwacu, wigeze kubivuga ngo uradukunda, ugakunda n'umuntu ku giti cyiwe. Ndabizi ko ukunda isi yose, kandi isi yose ni iyawe, ariko asante kuko muri iyo si wageze aho uvuga ko natwe dukunda, kandi byaragaragaye Mwami. Uruzi ibihe ducamo biragoye, turi mu bihe bibi, dutakaza abantu. Iwacu intambara nticecetse, iwacu hari ibigoye, hari ibibazo, hari abapfakazi, hari imfubyi, hari abantu bose, imibereho iri juru. Turagusaba ngo wowe Mwami w'amahoro
ubane nabo mucunguzi mwiza, ubane nabo data wa twese uri mu ijuru, ubane nabo mucunguzi w'urukundo rukomeye. Komeza ubane n'abantu bose, mwami Imana, wimenyekanishe mu mibabaro yose duhura nayo, mu bibazo duhura nayo. Ntihamenywe Imana, ntihamenywe Imana nyamana, ntihahimbazwe Imana nyamana, ntihashimwe Imana, ukuboko kwawe nikugaragare mwami Imana yawe. Data, nabura kugushima kuri iki kintu cyahoze babaduka, bakagushima urukerera, bakavuga ishimwe ryawe. Mwami Imana yacu, mwami Imana yacu, bana nabo, bana nabo, bana nabo, subiza ibibazo bagira, bana nabo, ibyo baza bakuganyiramo byose, bana nabo, subiza ku byifuzo byawe. Data wa twese umwijuru, akarusho ejo tuzumva ijambo ry'Imana, uzoheza umugisha, uzovuga ijambo ry'Imana, uzoteguza abategera. Daye ndakwisuka, daye ugabura iminsi yose nk'umubyeyi ukunda abana biwe, uranabakunda mwami Imana. Usubiza ibibazo bagira, usubiza ibibazo, tugira ibyanjye warabisubiza, iby'undi warabisubije. tuzohora tubwiye Imana nyamana, Imana nyamana. Nuko mwami Yesu, abantu bose iyo bagenda ubaheza amahoro, heza abantu bose twabanye, heza abantu bose badutegereye, heza n'abandi bantu bose, teza inyota abantu ubwira bagusange mwamba, agakiza kawe, agakiza kawe. Twishize imbere yawe mwami, uturindishe ukuboko kwawe gukomeye, turindishe imbaraga zawe, ubane natwe dayi wera. Twabona ikindi tukugarurira, twese turavuze ngo ushimwe, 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 ushimwe wiriranywe natwe. Dusabye kubw'izina rya Yesu Kristo umwami. Amen, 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 amen.